Kóriń, ráhátleniń, háwes etiń, ázizler. Allaǵa ańsat. Bunday úylerge de, bunnan zorına da, bunnan idealına da erisesizler. Tamasha, sıyqır úylerdiń birin kórsetip beremiz. Hayranlar qalasız, bunday da etip úy saladı eken-aw degen oy-qıyallardı payda etetuǵın imaratlarımızdıń biri. My Kolxoz eki etajistan máhállesi, eki etajistan máhállesindegi eń zor úylerdiń biri usı boladı. Tamasha. Ele kóp waqıt adam jasamaǵan, azǵantay waqıt-aq ǵana jasaǵan eken. Jaqsı bir baslamalar tiykarında úydi satıwǵa qoyıp atırıptı. Aqırına shekem kóriń, almasańız da, Quda qálese, háwes etiw densawlıqqa paydalı dep qaytalay beriwim shárt emes shıǵar. Usınday ájayıp asxanası boladı. Asxanası boladı. Jámi jeti xanalı úy. Oppa! Bul birinshi qabattaǵı birinshi jataqxana. Kórsetemiz hámmesin. Bul tárepte úydiń tazalıq bólimi jaylasqan. Bul hájetxana, bul shomılıw bólimi. Sırtqı tárepke ótemen. Júdá hayran qalasız da, podvalın kórgen waqıtta bul úy neshe jıl jasaydı dep oylaysız degen sorawdı beremiz. Minekey, ekinshi qabatqa mirát etemiz. Mine, oppa, usılay kelesiz. Qádirdan adamlarıńızǵa jiberiń. Kim bolsa, soǵan jibere bermeń. Doslarıńızǵa jiberiń. Kimdur bul videonı sizge jiberdi me, demek, ol siziń jaqınıńız, ázizler. Birinshi balalar jataqxanası boladı. Usınday kishi bir orın boladı. Hám de bul tárepte jataqxanalar ansambli, minekey. Hoppa! Qanday, qanday tamasha. Bes jataqxanası bar úy eken da. Minekey, hoppa. Oppa, oppa. Tóbeden bir kórseteyin. Úylerińizdiń hámmesi eki etajlı úyler. Kórgenińizdey, barlıq tárepi qorshalanǵan, zavorlanǵan. Buyırsın. Hoppa, gezektegi jataqxana. Bul úydiń eń sońǵı jataqxanası edi. Hoppa. Minekey, minekey, minekey. Hoppa. Toqları, hámme zat ideal islengen. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń eń belgili, eń qımbat, qoldan qolǵa tiymeytin ustaları bul úydi salǵan eken. Házir birme-bir kórsetip beremiz. Minekey, qońsılarıńızdıń úyi de eki etajlı úyler. Sırtqı tárepi, bul tárep, bul tárep bári eki etajlı úyler. Adam jasap turǵan úy házirde. Gazı bar, toǵı bar. Al ne qıl deysiz mına zatqa? Mınanday sıyqır kórdińiz be? Eki neshe metr mınań biyikligi, qarań. 3 metr qılıp quyǵan ba? Vau. Garajǵa qarań. Oypay, bir blok, eki blok, úsh blok. Tamasha, tamasha, tamasha. Mashinańızǵa jaqsı eken, qıstıń kúni ıp-ıssı bolıp turadı eken. Qádimgidey. Meniń boyım 1,85 bolsa, 2,5 anıq bar mına jer. 2,5 anıq bar. Bir blok, eki blok, úsh blok, seysmopoyas hám taǵı basqa zatlar. Minekey, bul tárepten kirip shıqsa da bolatın jerleri bar eken. Oppa. Ǵáripke til ázzi degeni usı bolatın shıǵar. 1 milliard 600 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań. Bir jerde toqtaymız. Sonsha jıl islegen miynetlerińizdiń ráhátin kóretuǵın waqıtlar da keldi, qádirdanlar. Oppa! Minekey. Satıp alıw ushın 77 kodı menen 426 02 02 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Bizden uzaqlaspań. Eń jaqsıları siz ushın. Keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.